Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita lanjut, Pak Ibu, willau korininnawa madecetta to pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Takiringengi appalanna baca Fatihata lokko ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya lokko ri alena dua pajajiatta, baik yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Selanjutnya kita kirimkan untuk ustaz-ustazah kita, guru-guru kita, selanjutnya para alimil ulama di mana pun mereka berada, dan terkhusus pada malam ini taniakang appalanna Fatihata lokko ri alena silessuretta keluargata almarhumah Iriang binti Campung. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena silessuretta almarhumah Iriang, melo maneng mo yola, Pak Ibu. Cuma persoalannya kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia, kata Allah, saya sudah berikan batas. Kemanenna batas pura napattentuangngi Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapini ajjala pura napattentuakki Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, Pak Ibu, makkotoparo de naweddingi pamundur. Alena silessuretta almarhumah Iriang meninggal di umur, iya. Oh, matuani. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun okkonro. Iya. Jadi makkedai Nabitta, bennengngi aseki padi, iya ko ennenni pulona taung umuruta, tatajeng mani oto passangkingngi pole. Iya. Iya, aku ya. Ibu, Ibu, iya ko ennenni pulona umuruta, Bunda Besti, tabe, makanjaki mani pangolotta. Itajeng mani oto passangkingnge. Iya, Dek. Siani umuruta, Bu? 59. Oh, sitaung mani. Oh, sitaung mani. Iya. Sitaung mani na 60. Bagaimana, Nak? Iya. Tapi aja tosi aro idi malaloe tatajeng aleta lettu 60 tahun, tidak. Nasaba iyaro yasengnge tau mate, Pak Ibu. Minta maaf, Pak Ibu, ya, maparro sadde. Iya, nampai leppaka okko Indomaret melli bejo. Iya. Jahe merah. Iya. Sebab pamulai awal bulan Asyura, esso Maulid. Alhamdulillah. Assuanni jaji anu cau ikasi masinai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja tatajeng aleta lettu matoa, Pak. Akkaragamaki we de paja idi, nappa je 40 taung, tidak. Tasagamai aleta tatajeng makkada malasa pi to nappaki mate, tidak. Iyaro tau matewe tania to malasae, iyaro tau matewe tania to matoae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to okko puskesmas Mattiro Bulu. Kore. Bennengngi to matoae mate. Mittani matena. Iya. Iya. Katu matoa, alena kami nama cokko. Iya. Tapi aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta matoa. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," Iya ko nadapini ajjala pura kupattantua ko naseng Puang Allah Ta'ala. Melo togi ga malolo, melo togi ga macoa, melo togi ga sehat, iyarega malasaki. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kanjang to sadi pellai. Sambungan nama-namo, sambungan nama-namo. Iya. Masyukur iya. Iya ko taitani maminnya tapano stase. Sibici ni. Kare kipas. De apa, Pak? Iya ko de nailongi ale Puang tahe-tahe, Pak. Oh, Basri, de tu na usahakan. Masya Allah. Iya, millau mani. Jadi makanya coba napasirikang. Iya, pada mana ko pole ka maputsal matu, Pak, marica maneng ni baju. Iya, busa maneng ni kale, Pak. Engka moga je, engka moga. Itajeng, itajeng paling jolo. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, iya, makanya. Eloi bosi. Padi, okko na kisah di birinna lapangan, di sisi gaga ngingangi. Iya. Iya, itajeng jolo de, itajeng jolo. De to namitta. Ya. Iya, ko itu ya. Ya, kanja dero. Cakki-cakki ni sadi. Oh, de pada. Oh, de pada jalan. Iya, saya minta maaf tadi, takkala itajeng kipas e. Ya. Ya. Boleh nama dapi. Ya. Ya, kan jadi, ya, iya. Ya, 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 kan jadi. Hatta me ko sumpah ku unna. Apa? Ya. Ya. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna caramae? Wallupai, Bang. Oh, iya, iya. Jadi aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta macoa. Iya. Itulah sehingga tapi setiap hari kuburan itu selalu menasehati kita. Iya. Tuli engkai pappangaja'na kiburu'e. Yang pertama apa kata kuburan? "Ana baitul wahda," kata kuburan. Sininna jamaahna pada kalawa, "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat yang dalam kesendirian, kata kuburan. Iya matu kono ko tuo kowe, ya lelemu tu, naseng kiburu. Faja'alnaka munisan, makanya kiburu. Makanya sebelum mate ko, passadia memang ni sibawammu. Tabe, Pak. Passadia memang ni anggotamu yang melo siwokki matu ko kiburu. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Biqiraatil Quran, dengan banyak membaca Al-Quran. Apa? Apa? Oh, matinro. Apa? Matinro ki gaje? Ada suple. Banyak membaca Al-Quran, Pak. Ayat yang kita baca itu di dunia, insya Allah, itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Makanya tabe, Pak, Ibu, aja lalo kina, apa namanya, labo si sesuai di nang kita cili-cili kurang. Ih. Tapi biasa toje ini, Pak. Jangankan satu hari, satu minggu de nang kena cili-cili kurang, di, Bu, di? Bu? Bu? Jangankan satu hari, satu minggu, de nang kena irita kurang. Betul? Oh, de, makkutana, ma aja kita mincai. Ih, jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Partai, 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 saya lihat apa? Jangankan satu hari, satu minggu. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Terkadang de nengka nirita Korangnge makkeda aga ji tu modele'na. Jangankan satu bulan, satu tahun, Pak, Ibu. Iya. Kami matoje tau, satu tahun de nengka nacelle-cellengi Korang. Aja na baca, cellengi muya. Iya, Pak. Ternyata ayat yang kita baca itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Makanya, iya ko de taulle patemma i Korangnge sesso, seddi tona geso tabaca. Iya. Seddi juz, biasa seddi geso. Iya ko de taulle patemma i seddi juz, seddi geso, silampa tona, Pak, Ibu. Iya ko de mopa taulle baca silampa, sitanga halaman tona. Iya ko de mopa taulle baca sitanga halaman, sitanga galunna. Iya ko de mopa taulle baca sitanga galung, sibarisina. Taulle mopa, de mopa taulle baca sibarisi, seddi tona ayat tabaca. Lakuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Sadaqallah. Baca pasti talanjutkan. Ih, oh, tu kuangka daripada de gaga, Pak. Ih, insya Allah ayat yang kita baca itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Jadi aja kita pandang enteng, Pak, Ibu. Iya, aja kita pandang enteng itu baca ayat yang kita baca itu aja kita pandang enteng. Iya, macam mana mau kita mengaji? Aja kita masiri, Bunda. Aja kita masiri, matega maki dari foto macam mengaji, matega pere gitu. Oh, macam ni, alhamdulillah. Iya, ya kudu foto macam lo ki maguru ke Ibu Haji. Melliki Iqra, tasseppulo mi 5.000 Iqra. Iya na tu pasalamaki lino akhir itu, Iqra 15.000 tu. Megangngi tu appalanna to magguru mangaji, na to macca mangaji. Tapi apa nangka, Ustaz? Iya. Nasaba iya ko to magguru mangaji ipakkoli-kolingi. Bismillah lagi na akkasiaga biasa teppu. Bismillah. Akkasiaga memang teppu. Setiap satu huruf, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 pahalanya, Pak. Iya. Jadi aja kita masiri maguru mangaji aja. Iya. Ini yang pertama. Jadi kata kuburan, "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian. Ale-alemu tu matu konno ko koe we, jamana pada kalawa. De tu gak kasi bawakki. Asakki buru we. Insya Allah, bacaan Al-Quran, ayat-ayat yang kita baca di dunia itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Ini yang pertama. Juga, ko meloki salama lino akhera. Tapi, makanya Puang Allah Ta'ala, kalau kau ingin bahagia di dunia, kalau kau ingin bahagia di akhirat, makanya Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitab Allah." Orang yang berbahagia itu, kata Allah, yang pertama, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Jadi, Masya Allah. Selain ayat yang kita baca akan menjadi teman nanti dalam kubur, juga insya Allah jaminan dari Allah. Makkeda iya ko tuli mubaca moi Korangnge, engkau akan sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah. Bahagia linomu naseng Puang Allah Ta'ala, makkutoparo akan bahagia akhirat. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata kuburan? Ana baituz zulma. Hei, jamaah masjid pada kalawa, saya ini adalah tempat yang gelap sekali. Iya. Iya, kono ko matu okko kiburue tu mapetta tu. Aseng kiburue. Fanawwiruni, oleh karenanya sebelum kita meninggal dunia, pakanjaki memang ni lampue, melo tabawa matu sebagai penerang nanti dalam kubur. Nasaba magi maka petta tu kiburuta, Pak. Tapi makkedai kiburue, bawa memang ni lampummu, idi mani. Lampu siagai wa melo tabawa, idi mani napole. Ya. Fanawwiruni, kata kuburan, bawa memang ni lampummu. Apa itu? Bi aqimis shalah, yakni dengan mendirikan sholat. Tapi Pak Ibu, aja kinangka tacereweangi sempajang. Iya. Jangan sampai marajji kilo mammaulu tapi de tu massempajang. Oh. Itu gaga ko kapa pada kalawa e? Hah? Alhamdulillah. Engka ko kamponna tau e, boho. Engka maneng cacatanna ma acarana maulu e. Lettu Soppeng. Weh, masigi'na ko sideppe bolana de nangka nalejja-lejjai, engka ga koro. Awaseng engka. Engka. Kenre-kenre tonna. Tapi mapparengerang ma, Bunda, mapparengerang ma. Iya. Wih, tabe, tabe. Iya. Jangan sampai taseng aleta wae tuli loka iya mammaulu, matu nalennaka Nabitta syafaat. Syafaat aga melo nalekko Nabitta. Na de massempajang. Iya. Jadi kira-kira tabe, yakko melo pikir-pikiriki. Na lettu bola 40 talaoi. Contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi. Lettu ki lo bola 40 lo mammaulu. Lettu okko pekka bata mammaulu. Tapi de nangka talejja masigita, pakkutanaku, aga memang taloang? Hah? Dodo paga seddi. Weh, iya ko iya mani tu taloe taloa, Bunda. Melli kita sira jamba-jambani. Iya, jangan aku apa? Iya ko iya mani tu sokkoe taloa, Bunda. Melli ki 5 liter, oh, na jinnani. Jadi kira-kira aga rekeng melo taloang aga? Masya Allah. Aga rekeng aga taloang. Doro paga seddi tu niata ko iya mani tu talo itu. Iya. Iya, biasa kaya Puang. Akkaraka. Iya tu tau e bela. Engka ro masigi maka cawe na de nengka na silellu-lellu lao. Sisenna mabela mammulu te bau. Assara mopi maddio ni, loni okko. Weh, melo mako walo ko ro balo no tampu-tampu 30 e. Talo mammulu, ko bango talo, bango talo. Engka ro masigita he. Leja-lejamu jolo jerui. Assampajakki Bunda Besti, sampajakki Bunda. Ya apa tu bapak itu? Apa itu bapak ini? Okkoi lagi nai. Nakira, lona kona, iko nallo. Kurang ini. Aku nerima tu. Tallo aga pi reketta sappa, tallo aga pi. Ah, Masya Allah. Jadi tabe, tabe, tabe. Taparessa, taparessa aleta, taparessa aleta. Iya. Nanti ada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak dikenal oleh baginda Rasulullah. De irupai ko Nabitta, padahal maraja lo mammaulu ro. Tiap tahun lo mammaulu. Tapi de nairupa ko Nabitta, kenapa? Dia tidak melaksanakan sholat. Iya. Kenapa? Tidak ada pancaran cahaya wudu di wajahnya. Iya. Oh, kanja pakeanna ya ko melo ilo mammaulu. Boh. Ipake mana jilbab iyaro sisesae. Iya, nabo sempajatta rekeng masuli e tapake lokkoro. Iya, yang memang toka mena masuli ipake. Melo toni appitama karangke je majelis taklimna. Aneh, pada kalawa. Tapi de massempajang jengke. Masya Allah. Jadi saya. Ya, tulis sih, tulis sih, tulis sih, tulis sih. Jadi, maka kuburue, ana baitu zulma, saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Makanya, bahwa memang ni cahayamu, lampumu yang akan menjadi cahaya nanti dalam kubur adalah sempajatta, Bunda. Aja ki nangka tacarebeang sempajang. Oh, Pak. Oh, Pak. Tasagamma aleta massempajang, Pak, mana kada kita mana suruga, belum tentu, Pak. Oh, Besti. Jangan sampai taseng aleta massempajang mokka je, iya sas cocok ni. Iya gammaki naseng Puang Allah Ta'ala. Apa tu nasanga tu Puang Allah Ta'ala? Fawailul lil musallin. Oh, parro isa. Iya. Fawailul, apa najina aga? Najina tallo. Yunda kayak menceramah. Iya, tapi ka makkeda ibu-ibu, yunda matoki jadi ustaz. Iya, tapi ini semuanya nyol pokoknya. Ya, tahu, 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 bunda, tahu, padi. Fawailul lil musallin. Apa kata Allah? Celakalah mereka orang yang, tapi, hati-hati ki kue, Pak. Ya. Makanya Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, cilaka pagaha passampajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Bah, engka kapale yaseng ma. Nangkalinga iya tau de nangka na massempajang, masessa nako. Massempajang ko macilaka tu e. Tapi liwa pi cilakammu iko sodding. Pada massempajang. De to ga seng sodding, de to ga. Oh, iya, de. Oh, Samsudin mi, sodding mi, sodding mi. Fawailul lil musallin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, cilaka pagata massempajangnge. Di mana yang dimaksud oleh Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, yang lalai dalam salatnya. Yang lalai. Ayo. Yang lalai. Apa yang dimaksud lalai, Ustaz? Elo-elo napa? Aha. Elo-elo napa? Hei. Hei. Elo-elo napa? Tama lorong sai, depa bayang. Itu loro elo tu tette tellu. Wah, iya nih. Iya nih. Langsung emma, tama di sai depa. Matu piolo. Ijo li jaman deh. Wah, iya nih, ini. Biasa ki? De, jujur bawang ni. Biasa ki? Ya, jujur ki ji. Akhirnya tasu. Apa mulai wanne bunda tarobahi. Jangan sampai kita masuk dalam golongan yang dikatakan oleh Allah. Massempajang kita tapi macilaka ki nasaba magai lalai dalam salatnya. Elo-elo napa massempajang. Iya. Kalamana lo jolo mammaulu lisu pinapa massempajang isa aga mulolongang. Na de nawaji itu maulu itu. Maka biasa tu angkata makkoro di, besti di? Biasa angkata makkoro pade? Oh, lo jolo mammaulu. Ye. Lisu pinapa massempajang isa, massempajang loro. Inilah yang tidak akan dikenal oleh Rasulullah nanti di yaumil qiyamah. Iya. Tapi iya tu toloi botting itu biasa tu nacari biang sempajang. Iya, de, biasa ki benda? Ai, mengaku, mengaku di masih. Apa mulai esso e bunda e tabe, akkaritutuki, karitutuki. Tasaka maya leta massempajang ternyata celaka kata Allah. Makanya tuli tengngerang makkaro, lumelo ki je mati. Ampai makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'ila." Pancaji ro amateangnge nasehat ukur sisimu. Kalau sudah kematian yang selalu ada dalam diri kita, dalam hati kita, maka insya Allah pasti aku taman itu sempajang. Ai, jama-jama ngagi, jama-jama lino. Tu melo muji mate. Isalai situ. Iya. Ayo. Ayo. Aja terjadi biang sempajang bunda. Mapparengerang mai bunda, nasaba makkunrai ji tu, jadi tai mapparengerang. Aja kita micai. Mapparengerang mai, besti. Pada ku micai itu ya, ku dia kau sungsung. Aja kita micai bunda. Mapparengerang ma. Iya. Inilah gunanya takziah. Jadi itu takziah, Pak Ibu, tania untuk tomatewe, tania. Aja kita salah paham, maka. Iya. Sebenarnya wadi moje setiap malam makkibbuaki panggung okko itu mangobbi paccarama. Bende. Iya, tania makarangka pato mate. Iya. Tapi, iya, ko engka to mate, inilah yang dikatakan oleh Nabi makkeda, "Weh, ita-ita ro ko engka to mate, Bu." Ko, oh, engka ro iriang, mate ni. Make ga duina umpamana ro. Tapi, iya, ko mutuju ro pale napake no ko kiuru. Itulah yang dikatakan oleh Rasulullah. Jadikan mati itu adalah nasihat dalam hidup. Iya. Loki bottingnge bunda, tame wattu sempajangnge, mabbanni tauwe. Sai, depa waja, bubar sisapi botting. Bubar i bottingnge, tette 2 meni. Lisuki lo bolae 2:30, nappaki massempajang loro. Tette 3 moni mi radio nasengnge assarasi. Tania assarae masiga. Setengahna mari 3 massempajang loro. Biasa ki? Oh iya, iya, alhamdulillah kota mengaku. Taroba ni Bunda, taroba. Iya. Jadi iya matu ko tabe, iya ko purani matinro, moto naki massempajang tahajud. Biasa maneng moki moto tengah benni kan? Biasa maneng moki? Alhamdulillah. Idi biasa maneng moki moto tengah benni? Alhamdulillah. Moto ki maga. Hah? Apa teme? Iya, pa biasa tu. Tabe, Pak Ibu, tabe, tabe. Iya tu temewe were, iya tu were. Itu. De na yang manenna to matinroe, itaddu ko Puang Allah Taala di. Biasa lalo moto ki wennie de to moto baja. Nasaba magi, iya tu temewe nasa gurutta were, iya tu na were. De na yang manenna to matinroe, itaddu ko Puang Allah Taala de. Makanya iya ko natadduni Puang Allah Taala, otoni matteme, na to mala wai jenne. De apa je idi ko to moto teme. Biasa de na ibukka matae to teme mato. Iya. Padahal natadduni Puang Allah Taala makkeda, oto nako mbo, oto nako indo e massempajang. Ah, iya ko moto naki teme, mala naki wai jenne. Tabe. Sebelum sholat tahajud, awali dengan sholat sunnah tau. Tatobakan onnangnge sempajatta, Bunda. Iya, moto ki matu ko tengah benni ya. Iya. Moto kamami teme na de tu sempajang. Moto tabe, tabe, tabe Bunda Besti. Tabe yang biasa lalai dalam sholatnya, setengah hampir 3 massempajang. Tassempajang kattobakang matu. Iya, usalli sunnat taubah rakaataini lillahi. Ya, ko de tapala si bahasa Arab, na tapa bahasa Indonesia. Ko de to seng bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi, Puang. Mania ke massempajang toba dua rakaat karena Allah Taala. Allahu Akbar. Rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Tapala maneng moga surah Al-Ikhlas? Ko de tapala Qul huwallahu, silampe-lampe mo itu. Setelah itu ruku, bangkit dari ruku, sujud, bangkit dari sujud, tahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Angkat tangan kita. Konna ki unna. Eh, Puang. Appamulai wenni mi, Puang. Pamulai baja, Puang. De na pokona. Ko mangaji ni radio, Puang. Tabimbing engkasi, Puang, baru di kalau malau jenne. Nako massempajang tepat pada waktunya. Mohonkan kepada Allah. De nako melo, Puang. Iya ko kujama mopi ero massempajang parella wattue, Puang. Alani nyawaku, Puang. Amin ya rabbal alamin. Illau je. Mitau. Tabe, Pak. Engka tau pura makkutana, Ustaz. Pekkogi carata, wedding paja mappelo. Tania to golla-golla, Pak. Tabe, pappelo. Ko meloki paja. Matu ko tanga benni, tassempajang hajjakang itu pelo. Sempajang hajjakang ruang rakang, iya ko pura naki massempajang, assalamualaikum, assalamualaikum. Illauni khusus kepada Allah. Eh, Puang. Appamulai wenni, Puang. Uillau ilo korininnawa madecetta. Iya ko kugissa mopi peloe, alani nyawaku, Puang. Amin. Itu apa ya? Tapraktekkan ngeri. Pasti de na to melo gesa. Iya ko komani baineta majjanci. Labe baineta pasti mapeloki. Iya, iya ko gara-gara mani ko engka si duita pasti mappeloki. Tapi ko Puangnge? Wah, iya mana ko natarima padoangi Puang Allah Taala. Bah, mate kiro. Iya, insya Allah iya naro, Pak. Iya mi rahasiana, Pak. Ko meloki paja mappelo. Motoki massempajang hajja matu. Iya. De je to lippu. Ko meloki paja. Iya. Kattuli melo mi paja. Wai melo ka istirahat. Ai pokokna de na to istirahat ko iyaro. Asal pura to sempajang hajjakang. Ai de na to mappelo, tu mate na mitauki. Iya, biasa yang kajuluang mappelo. Laleng ati, iya, mana ko nangkalinga Puang Allah Taala. Ai, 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 pura kami lo doa ko Puang Allah Taala, ai. Natarima gaina. Mitau ki mate, de' je ku mitau mate. Iya. Elo mo patuo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, besti. Jadi tatobakang massempajang, tatobakang matu. Ko moto massempajang tahajud, tatobakang, Bunda. Iya. Aja kinangka tacarebiangi sempajangnge, Bunda, aja. As-salatu miftahul khair. Iyaro sempajangnge goncinna sininna decengnge. Namu pekogi eganna sedekkata, namu pekogi eganna bantuatta lokko ri padatta rupa tau, tapi naiyakia de'to massempajang. As-salatu miftahul jannah, iyaro surugae goncinna suruga. Jadi, ko de'to massempajang, jangan harap masuk ke dalam surga. Nasaba magi, makkedai Nabitta, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Ustaz, massempajang subuh mokka ji, Ustaz. Tapi de'ku massempajang loro, massempajang asara sika, de'ku massempajang mangaribi. Aga na iyaro? Gonci sippo mi mubawa. Iya ko sippo goncingnge de' nulle tamai Puang de'. Jangan gabung. De' nulle tabbuka suruga. Iya ko gonci sippo mi tawa. Tapasukku-sukku i Pak Ibu sidang jamaah. Jadi, tabe Pak Ibu. Jaka mai engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Engka tu tellu parobina Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Aga iyaro, Ustaz? Iya ko tabe. Engkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala mangobbi. Hayya 'alas shalah. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko pala galungnge, salaini jolo galummu. Iko gurue, kepala sekolah, Pak Hermaro, natuju. Ah, kepala sekolah. Pak MC, suro maneng jolo paja itu gurutta tu, papisa, loni jolo massempajang. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala." Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko pura ko massempajang, hayya 'alal falah. Engkau akan bahagia, kata Allah, engkau akan mendapatkan kemenangan, kata Allah, di dunia, insya Allah sampai di akhirat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mapparingerraka, mapparingerraka, Pak Ibu, aja kinangka tacarebiangi sempajang. Iya. Yang ketiga. Ya, siap aja nih, Dek. Dek, apa? Tette asera. Yang ketiga, apa kata kuburan? Ana baitut turab. Saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan tanah, kata kuburan. Atas tanah, bawah tanah, samping kanan tanah, samping kiri tanah. Fahmilul firash. Iya ko sebelum engkau mati, he jamaahna mesti pada kalawang, bawa memang ni ranjammu, bawa memang ni kasoro'mu, nasaba iya ko de' mubawa kasoro'mu, okko ko tu tanai matinro, nasakki buru. Jadi fahmilul firash, passadia memang ni kasoro'ta pas sebelum mati ki nasakki buru. Apa yang dimaksud? Bi amalin salehah. Iya. Amal-amal saleh, di antaranya adalah wa anfaqu mimma razaqnakum, yakni banyak bersedekah. Bapak. Bapak. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Berinfaklah. Insya Allah, iya tu passidekkata, makkeda kiburue akan dirubah oleh Allah menjadi firash, kasur nanti ketika kita sudah meninggal dunia. Makanya, iya aja kita pandang enteng di 2.000 itu, Bunda. Iya. Ya, ko loki masigi bawa ki duitta 2.000, 5.000. Iya. Itulah yang akan menjadi firash nanti. Itulah yang akan menjadi kasur. Ya, aja tapandang enteng. Tapi iya tu engka tu amalan naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada amalan itu yang mampu menunda kematian. Ah, Ibu. Pak Besti, ada satu amalan, amalan ini mampu menunda kematian. Apa nangka, Ustaz? Tidakkah kematian na baru-baru moji tu mupa wonnang, Ustaz? Walikulli ummatin ajalun, engka maneng na batasna. Ya ko nadapini batasna, de naweddingi pamaju, de naweddingi pamunru. Maga siji nangka makkada engka amala pakkasiwiang mampu menunda kematian? Ayat yang lain apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala kecuali atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Inilah yang jadikan dasar. Iya. Dalilnya apa, Ustaz? Makkeda ero sedekah mampu menunda kematian. Engka seddi wettu, Pak. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Iya. Nabi Ibrahim tudang-tudang yang ko bolana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tama ko, Nak. Kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim. Tamai tudang, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu kallolo?" "Kareba madeceng ya Nabiullah Ibrahim. Insya Allah baja tette asera, meloka kasi tudang botting, meloka kawing, upuminasa hadirki kasi baja." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, ba, insya Allah, Nak." Lisu nako. Labani lapong kallolo, 10 menit kemudian engka sita makketto pintu. "Assalamualaikum." Dan Nabi Ibrahim, "Woi, iya si jetu." Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim, tania si kalloloe tapi malakal maut pole. Wah, mappadangka malakal maut, Ustaz? Semua nabi dan rasul Allah bisa bicara dengan malaikat maut. Massahabat sibawa malakal maut, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Massahabat sibawa malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu malakal maut?" "Iba, niga Iba, Ibrahim?" Paja itu ko to sipuji tau ko Ibrahim, engka mani to Iba atau Ibura. "Iba, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolata ro?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Ah, ko tu he bali bola kasi. Melo i botting baja tette asera." Apa kata malakal maut? "Iba, de'na nadapi baja umuru'na ero kallolo ero." "Mapa nangka iya? Na iya je jama-jamakku je iyaro. Tette arua matu musti ucabu nyawana ko wenniwi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro." "Naseng de'ji kutakkaboro." Ah, makkeda Nabi Ibrahim, "Jaji?" Naseng iya. "Tajang ini matu tette arua." Labani malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, "Ai, loka je kasi pudangngi ro kallolo ero makkeda botting ko masiga. Bara mupirasai moi botting peroi namu mate." Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Ai, aja wana." Natajangi tette arua, wai, de' gaga pole. Natajangi tette 12, de' gaga pole. Natajangi subuh, de' gaga pole beritana. Tette arua ele, engka sita makketto pintu. Oh iya. Apa sih, Rong? Oh iya. Natajang ele tette arua, engka sita makketto pintu. De' na kumusu apa macegasi. Makkeda Nabi Ibrahim, makkeda malakal maut, "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh, malakal maut si. Sadi-sadi ko sama-sama naro." Lai nabuka pintuna, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner, molessiki berita hoax wenni. Makkeda ko melo ko cabu nyawana tette arua. Na de'pa jero na mate." Makkeda malaikae, "Eh Ibrahim, iya nanangka sika okko bolamu e. Loka pudakki, makkeda ri wettunna kucabu nyawana, melo kacabu nyawana ro kalloloe wennie tette arua, natahang limakku Puang Allah Ta'ala." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Oh, mesti ditunda kematiannya 70 tahun. Ditunda 70 tahun, Pak. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang najama? Kenapa sampai ditunda kematiannya oleh Allah?" Apa kata malaikat? "Ri wettunna lisu pole okko bolata Nabi Ibrahim, ternyata leppangi okko masjid Padakkalawa." Siapa sangat? Nurul Yakin, contohmi, contohmi. Ternyata leppangi massidekka okko Masjid Nurul Yakin Padakkalawa. Wah, inilah yang menjadikan Allah menunda kematiannya. Dalilnya di sini bahwa dengan sedekah mampu menunda kematian. Wedding jaji Pung Haji Basri, purani menre asatta Puang okko limanna malakal maut. Tapi makanjaki ro ri padatta rupa tau, patamaki passidekka okko masigie. Makkeda malaikae, Puang Allah Ta'ala, malaikae, aja jolo, aja jolo. Niga je melo mancabo nasabbu Pak Haji Basri, pada kalau iya aja joloi. Saya tunda kematiannya, kata Allah. Ih, maka pasti dekkana tu. Masya Allah. Alhamdulillah. Wah, de jaji, Pak, pura manenni menre asatta, Pak. Ayo. Pura manenni menre asatta ko limanna malakal maut. Tai makkedai Puang Allah Taala, aja jolo mualai. Tundai kematianna iyaro jamaah Masjid Taklim na Masjid Nurul Yakin pada kalawa. Siaga tau Puang, makkedai Puang Allah Taala, dua ngassona. Na 2000 tomi je itu. Tuli melo to maitta. Masya. Oh, Besti. Makanya ya koloki masigi ya, Bunda. Taroni ro dui 2000, paenre-enrei. Itu paenre-enre. Na iya to na je idi ko melo kilo masigi. Tuli pile ro dui kami nabi cue di, na di? Di? Engka si dui biccu, ipilesi kaminang majai tappana. Padi? Apa? Hei. Dui bonya, ibawa lo masigi. Ampai masessa ni kasi Pu Imang ko nabuka celengang, wi, kala manganna kasi nadiki-diki. Nasaba apa narampui sope. Masya Allah. Opa. Opa. Tabe he. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu. Engka to duita 20 sebbu. Takkacillai di 2 sebbu e ko kantotta. Lale celengangnge ko elota. Kira-kira dui kega tapattama, Pak, iya jurusang. Ya, dui kega tapattama. Jujur ni, jujur ni, dui kega, Pak. Ah, iya, iya, iya. 2000, Ustaz. Ini, Besti. Ya. Ini. Ya. Pangka-pangka. Ya, siapa? Ya, 2000, Ustaz. 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama satu. Mapetta pakita lisu. Malipuru ki. Malipuru ki lisu. Isure makkamaja PLN listrik okko benena, esso Jumai. Opa, loki mpajai listrik e matu, icabu itu matu, icabu, icabu. Makkeda lakkainna, aleni pae mai dimu. Iyalengngi dui okko benena, napatame ko kantonna. Loi okko kantor PLN, mele makkamaja, makkedai pegawena PLN, pura siseppi Juma, Pak. Natolong pajai. Oh iya, loi jolo majjuma. Lalo celengangnge makkatobba to, lalo celengangnge. Nangkalingai naseddingi naseha'na gurutta makkeda, sedekah yang paling utama adalah iya ko irampui duie, de nairita makkeda dui siaga, nampa ipattama ko celengangnge. Pura mani massempajang Juma tau naparessa kantonna nasaba mate nakka. Pakkamaja. Iya ko lisu kappudangngi baineku, oh, micai ni macangngi. Nangga macangngi bainena. Makkutu ko tuli tanannaki lakketta, Bunda. Pak Besti, iya ko tuli nannaki tu ko bolae tu, bapak itu. Nacurita ki tu saliweng. Pada ki macangnge. Massempajang materru, iya bapak massempajang materru, natajeng Pu Imang, bukka iro celengang. Makkedai Pu Imang, ah, gitu napigau te melo gaji massapi dui, iye. Mesti massempajang-sempajanna. Pas nabukka celengangnge nadapeki Pu Imang, makkedai Pu Imang, magaki melo ki massapi dui, nasedde Pu Imang. Pakkamaja listrikku. Makkedai Pu Imang, mapa nangka sari, iya kasi ko de kuaja ye. Lisu kalo bolaku micai kasi macangnge. Makkedai Pu Imang, tasappai masiga duita, naunoga maki macangnge. Masya. Jadi, iya ko 50 sebbu mele pattama, bo. Makkeda ibu-ibu e, natuju itu minyak 2 kilo, Ustaz. De', 47.000 de', 2 kilo di. Iya, 48, 47. Mapa tau saya, Ustaz? Biasa to kana suruh baineku koro suami bola lo melli. Ya. Baik pusing. Iya, ko 20 sabbu, mawatang-watang mopa. Dua sabbu. Ingat, Pak, Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala. Oh, iya, tette aserani. Iya. Tette aserani, Pung. Oh, iya, iya. Oh, iya, tambahi, Dek. Tambahi 5 menit, di. Iya. Anu, tambah waktu. Nasaba koki lapangangnge, jadi tambahi waktunna. Iya, pada toji itu paggolo e. Kan lapangan paggolo je. Iya. Jadi, tapi Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he, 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 angin pa ko, sidekka ko, sidekka ko, sidekka ko. Nasaba, makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau sek. Upakolingi, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau gore matu tau massidekkai, tau biasa massidekkai. Apa kata Allah? Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, patuoka cinampa'mu, Puang. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Wih. Ega pakaje pale appalanna dui bonyoi, Puang. Palisuka kasi, Puang, palisuka. Nappaka melo massidekka 100 sebbu. Nappaka melo mappattama okko masigi Nurul Yakin pada kalawa 1 juta. Makkedai malaikae. Mate nako agapi. Iya, tahe, tahe. To massidekka lagi massessekale, Pak. Iya. Weh, palisuka, oh, mace, yo, Puang. Cek, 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 cek. Yo, nasuro nappajai. Masya Allah. Ai, tammu maparroni sadakku bajai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tabe Bapak Ibu, Dek, mapparengngerang ma. Ya, ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, tassida-sidekka. Insya Allah. Jangan sampai tattaki massessekale je. Massidekkaki lagi, makkeda Puang Allah Ta'ala massessekale apalagi. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, palisuka cinampa'mu. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Nappaka melo lo mabbarajama ko masigie, we. Sikua itana deji nangka golo mabbarajama, Puang, we. Makkeda malaikae. Ajana, ri wettummu tuwe, mulellungangngi maulue, na iya sempajang barajamae. Engka de jamai mapa jadi tuli maulu je nana. Gara-gara maulu ini naparro sadakku besti jadi apa? Tuli kue ngarang itu maulu. Jangan sampai tuli talellungi acara maulie, maulie, maulie. De nangka talellungi sempajang barajamae besti. Wai. No, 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 no. Aja. Talellungi sempajang barajamata. Ya ko talellu toi maulie. Insya Allah. Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar. Apa kata Allah, "Ya Rabb, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum saya bersamai dengan umatku." Anggaro, jamaahna Masjid Nurul Yakin pada kalawa pongi. Palellu barajama na palellu mauli to ya rupa. Maksudna, orang yang cinta kepada baginda Rasulullah itu, iya mitu lo malellu mauli. Tapi ya ko de taipoji Nabitta na de tolo tu mammaulu tu. Tania tu gara-gara tello na tolo mammaulu tania. Iya, tania gara-gara sokko tania, tapi karena kita cinta kepada baginda Rasulullah. Tapi ingat, Rasulullah tidak akan kenal kita. Ya ko de massempajang. Mapandang entengi barajamae. Mabbarajamaki okko kamponna tau, tapi engke de nako barajama okko baje. Masya Allah. Wih, tolong tu. Kendo siji, okko Pare-Pare. Wih. Okko na kiro masigi'na, masigi terapung, mabarajama di. Iyo, ko marajama ki sempajang asar, massempajang mangaribi ki nroki, langsung na kelo koro anu ero masigi ero mammaulu ero. De gaga monro tadi juga tawata sokko. Masya Allah. Tapi dia tidak pernah merencanakan sholat berjamaah. Weh, kalau tu massempajang barajama matu ko masigita. Oi, pura kiga. Oh iya, biasa kiga sialli-olli lokko. Alhamdulillah. Iya. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin, ya rabbal alamin. Talellungi sempajang berjamaah, Bunda, talellung toi mauli, insyaallah. Ayo, aja micawa je. Saya di kumu cubi-cubiki. Mamelle rupa irampe jolo sempajangnge ne mauli. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kau ya lima ni mande patamba wattuna. Iya. Iya, makanya tu dituda-tuda mitu. Taparessa gare itu panada. Engka ke panada? Hah? Aga mi paling engka? Iya tu bepana ko to matasia to, ko de tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko de cantik manis reso. Resolis. Paressa tu panadae, paressa tu jalangkote, besti iya ko makaddo ni tu jalangkote, mako tu kadona bitik mako ko yang kahe. Paressai. Itu ke tambai, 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 tambai. Acca ke duit itu ditambai wi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan rencanaku je 20 maje menne kuburangi baju angkara. Iyo, parra je tu sadakku baju insya Allah 20 maka menne tu nasa. Assalamualaikum bejo ustaz. Alena suruh kembali bejo. Ya. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ku baserita minta maaf. Ya. Ko engka tassalaku Bapak Ibu, siddi mi tujuatta monro ko lino. Aga ero tennapodo mari wettunna engka malakal maut melo cabui nyawata, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya miro cita-citata monro ko lino, Bapak Ibu. Iya, siddi mi. Makanya di sujud terakhirta, iyana tabawa riwayat terakhir. Di sujud terakhirta, Bunda, sempajang sunnah toki ga, massempajang parellu toki ga. Aja kinangka tallupai milo doang. Seperti yang selalu dilakukan oleh baginda Rasulullah. Tellu paddoanganna Nabitta. Tapi iya ko de tapalero tellu cukup siddi na. Aga ero, Allahumma inni as'aluka husnul, iyanaro, Pak. Iyanaro, Bunda. Di tapalani. Allahumma barik lana fima razaqtana. Odo. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Iya ko de tapale bahasa Arab na, tapa bahasa Indonesia. Puang, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ustaz, de toji kusseng bahasa Indonesia. Tapa bahasa Ogi. Puang, pamate ka kasi lokuri deceng, Puang. Puang, tapamate ka dalam keadaan husnul khatimah. Ya, amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja nakko makkutana makkeda tambai piga tu de. Yang jelas melo nampaja. Iya. Toloni mai melo doang alena silessuretta keluargata almarhumah Iriang, insyaallah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها، ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Iriang, Puang. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosana biccu e makkutoparo marajae, Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami. Maka ega tu kasi pakkasiwianna almarhumah ri wettunna tuo, Puang. Tatarima madecengi kasi Puang sininna ibadana pakkasiwianna almarhumah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangiwi kasi kiburu'na, Puang. Tapabelaiwi kasi pole ko passesana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kasi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami. Jadikanlah keluarganya almarhum yang dia tinggalkan menjadi keluarga yang sabar, yang tabah menghadapi segala ujian, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.